Hi guys, today I am gonna show you how to make quick and easy pickled vegetables. ចាសសួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងបង្ហាញបងប្អូនរបៀបធ្វើជ្រក់បន្លែរួមចាដូច្នេះយើងទៅមើលគ្រឿងផ្សំហើយនឹងវិធីធ្វើជាមួយនឹងគ្នា Alright, let's see what ingredients we need and how to make it. For this recipe, we need 1 head of cauliflower, carrots, pickling cucumbers, radishes, garlic and Thai chilies, warm water, vinegar, sugar and salt. ចារូបមន្តនេះយើងត្រូវការកាត់ណាពណ៌សការ៉ុតត្រសក់ឆៃថាវម្ទេសខ្ទឹមសទឹកក្តៅអ៊ុនៗទឹកខ្មេះស្ករសហើយនិងអំបិលWe need this kind of cucumber. It is called pickling cucumber and this is what it looks like. So don't use the regular cucumber. It will not be good for pickle. Wash all the vegetables. Peel the cucumber like so. ចាបងប្អូនយើងលាងបន្លែយើងហើយយើងចិតសបកត្រសក់ដូចអញ្ចឹងហើយយើងកាត់ក្បាលកាត់កន្ទុយ Cut the top and the bottom. Cut it in half and half again.And cut into 4 or 5 pieces ចាយើងបកសបកវាហើយយើងចិតក្បាលចិតកន្ទុយវាចេញហើយយើងចិតវាដូចអញ្ចឹង Peel the carrots and slice it like so ចាដូច្នេះយើងបកសបកការ៉ុតហើយយើងហាន់វាដូចអញ្ចឹងFor the radishes, we cut the top and the bottom and we slice it like so. ចានេះជាឆៃថាវពណ៌ក្រហមទូចៗយើងចិតក្បាលចិតកន្ទុយវាហើយយើងហាន់វាដូចអញ្ចឹង For the cauliflower, we break it up into pieces. ចាសម្រាប់ការខាត់ណានេះយើងចិតវាបំបែកជាដុំអញ្ចឹងហើយចាបងប្អូនជ្រក់នេះយើងពេលដែលយើងធ្វើហើយយើងអាចញ៉ាំបានជាមួយនឹងសាច់អាំងឬក៏ជាមួយ sandwich ឬក៏ជាមួយនឹងម្ហូបផ្សេងៗ Break into small pieces like so if you can ចាបើសិនជាយើងអាចបំបែកវាបានដោយដៃនោះយើងបំបែកវាទៅ and cut it like so ហើយយើងហាន់វាឲ្យបានទូចៗដូចអញ្ចឹងThis pickles is really good. It can go with your sandwiches, with barbecue, or snacking, or it can go with a lot of dishes. And also your children will love to eat this vegetable because it's crunchy and it tastes good. Well, I encourage you to make it for your children so they will eat vegetables. Toss and mix the vegetable until well combined ចាដូច្នេះយើងលាយបន្លែយើងហ្នឹងឲ្យបានរួមគ្នាចូលគ្នាបានល្អ like so ចាដូចអញ្ចឹង If you want a quick and easy pickles this is the best easy pickles you can find within 4 hours of being in the brine you can eat it already Add the vegetable into the jarsចាដូច្នេះយើងដាក់បន្លែរួមហ្នឹងចូលទៅក្នុងកែវរបស់យើង Place some garlic in there like so ហើយយើងដាក់ខ្ទឹមសដូចអញ្ចឹង and add some more vegetable in there ហើយយើងដាក់បន្លែថែមទៀតចាជ្រក់នេះស្រួលធ្វើមែនតើយើងអាចញ៉ាំបាន4ម៉ោងក្រោយដែលយើងធ្វើហើយ and you can keep it in the fridge up to 6 weeks ហើយយើងអាចដាក់ក្នុងទូទឹកកកល្អដល់តែ6អាទិត្យឯណោះ Add the Thai chili like so
ចាដូច្នេះយើងដាក់ម្ទេសចូលដូចអញ្ចឹងខ្ញុំអត់មានម្ទេសក្រហមខ្ញុំមានតែម្ទេសខៀវដូច្នេះខ្ញុំដាក់ម្ទេសខៀវបើដាក់ម្ទេសក្រហមស្អាតជាង I didn't have the red one I only have the green Thai chilies and if you have the red Thai chilies it's more prettier and don't worry it's not spicy at all so don't worry about it okay if you don't cut or eat it let's make the brine for the pickles ចាដូច្នេះយើងលាយទឹកសម្រាប់ជ្រក់របស់យើង add sugar salt vinegar warm water into the mixing bowl mix until the sugar are all dissolved ចាដូច្នេះយើងដាក់ស្ករសអំបិលទឹកខ្មេះទឹកក្តៅអ៊ុនៗចូលទៅក្នុងចានធំមួយហើយយើងលាយវាទាល់តែស្កររលាយអស់pour the brine into the jars like so ចាដូច្នេះយើងចាក់ទឹកដែលយើងបានលាយហ្នឹងចូលទៅក្នុងកែវជ្រក់របស់យើងឲ្យបានពេញ fill it up until the vegetables are all submerged Put on the lid and put it in the fridge at least 4 hours before you eat it ចាដូច្នេះយើងដាក់គម្របវាហើយយើងដាក់ចូលក្នុងទូទឹកកកហើយ4ម៉ោងក្រោយមកយើងនឹងអាចញ៉ាំវាបានហើយ 4 hours later this is what it looks like ចា4ម៉ោងក្រោយមកជ្រក់យើងហើយចា Yeah it's all ready to eat after 4 hoursឆ្ងាញ់មែនតើបងប្អូនវាស្រួយហើយរសជាតិក៏ល្មមអត់ប្រៃអត់អាំពេកអត់ជូរពេកល្មមហ្មង Yeah it's really good it's not too sour it's not too sweet and it's not too salty it's just perfect it's really good and really crunchy Thank you for watching and have a blessed day ជម្រាបលាសុខសប្បាយទាំងអស់គ្នាហើយសូមព្រះប្រទានពរ Bye bye